asosiasi Sufi internasional. Mungkin lah kita buka kartu setik. Bagaimana Syekh Rajab dari Damaskus menyampaikan permasalahan kemanusiaan dunia, kenapa perang terus menerus jadi kieu? Gara-gara kita meremehkan tasawuf, Irak hancur. Dibulat-bulit ka mana jor dage ngomong nu puguh mah Islam dage kitu geus. Beralasan kemana-mana. Pabulat pabelit. Beletak-beletuk soal nuklir, soal minyak, soal segala rupa. Nu puguh mah Islam eleh. Kunaon Islam eleh sabab teu ditulungan ku Allah. Kenapa tidak ditolong Allah? Banget napi kasebeleun Allah. Gak pantas Saddam Hussein harus digantung. Tapi kunaon atuh make teu ka eleh. Dihantam di bom segala rupa. Lamun bomna dipurageun jadi danas mah. Lamun peluru jadi boronong mah tuh. Allahu Allah. Lamun di Irak loba keneh wali mah. Ngabring panser. Meriam cukup. Bismillah. Let jadi cai. Nah, hese nanti baheula gede selama kitu. Sorana geus kieu goblok. Manaka anta iya ma laisa laka mimmalil makhluqin apa yubihu laka anta ya wasbahu rabbul alamin. Allah nyegah ka anjeun tina ngaku ma laisa laka perkara anu lain milik anjeun mimmalil makhlukina tina perkara anu hak makhluk. Hikmah nomor sabaraya 131. warning kantihana urang terus we di eta didorong wihdah, didorong karena merapat kemanunggalan ka Gusti, sehingga tepi kana yen sifat orang sifat Gusti. Tong ragu-ragu, tong sieun. Moal ti soledat. Berangkat tina inni ja'ilun fil ardi. Bagaimanapun kalimat khalifah adalah khulafa adalah mengganti. Tong ragu-ragu, masuk ke lawe kalinya beras. Satu itu Al-Baqarah plus wa nafakhtu fihi, pemahaman yang beredar wa nafakhtu fihi min ruhi adalah kutiupkan ruhku padanya, alias dimasuki roh untuk hidup. Ini pemahaman yang sudah beredar. Jadi sabatas ruh jismani. Padahal ruh sebelum dimasukkan ke dalam janin satu setel, satu paket. Prosesnya Pak, ini hikam harus dibanding dengan Sirul Asror. Kenapa saya lama hikmah? Pututnya mudah-mudahan teka campuran setan
20 referensi yang saya ramu, 20 kitab, kirang langkung 20 kitab tasawuf yang masuk dalam pembahasan pribados kasalira. Nu dibacana hikam, ditopang. Adu belajar ngaji hikam teu ditambahan heula ku nazom tentang lapisan diri, lapisan alam, na ka mana pan ruteuna eta. Jadi hikam lebih nyaritakeun kieu mun cara mobil mah bisi mesin panas, eusian cair radiatorna hikam tah. Kalau pecah ban maka mampirlah di tambal ban Parung Kuda, tambal ban Udin. Kalau sopir dahaga ya ngopi aja di Cikereteg gitu, hikam gitu lebih gitunya loh, manuver di dalam perjalanan. Oh ternyata penumpang teh kongkorongok, tahu kongkorongok gak? Ayam suka penumpang mabok ya bawa plastik gitu, hikam dah. Jangan ngambil helm CPM gitu, di pinggir ada CPM sedang ngantuk, helmnya dipegang, harek utahi we urang pake bok kadinya kene ngangrek si na hudang bikeun deui kuyup deui we. bahasa orang salap mah biasalah ngacabrul. Jangan begitu gitu, lebih baik ke plastik aja. Hikam di dinya mainan. Gak bisa jadi supiku hikam hungkul. Gak. Saya berani ngomong, lumayan lah punya pengalaman 20 tahun ngurus-ngurus nukir. Barusan saya dapat telepon karena di Suryalaya perguruan tingginya akan dirubah menjadi universitas dari institut. Saya punya tugas besar sosialisasi, mohon doa. Fakultasnya akan ditambah menjadi 5 fakultas. Syariat, tarbiyah, dakwah, usuluddin dakwah. Ini kantor kita di sana. Lalu pertanian, ekonomi. Hayo Kang, orang tasawuf ngurus perguruan tinggi. Ini tasawuf teh nyekelan tas bewe gede nog. Buang pemikiran seperti itu. Boro-boro urusan safakultas. Orang tasawuf mah wawasan pemikiran lagi 4 lapis alam. Mulki malakut jabarut lahut, urusan malaikat diurus ku supi. Gitunya. Sering kita menganggap bahwa tasawuf itu parsial, sempalan kecil. Bukan, tasawuf itu lebih makro daripada fikih, lebih makro daripada hukum. Hukum mah nganti lur di dalam Quran 114 surat. Hukum fikih cuma 300 ayat, Pak. Akhlak tasawuf 4000 ayat. Kalau Anda baca Quran, oh ini tasawuf, ini tasawuf. Ini akidah. Ini politik, ini ekonomi. Ya. Cuma karena kita 400 tahun dijajah, diacak-acak, tasawuf jadi terpojok, kecil. Sehingga kalau orang ngomong tasawuf dianggapnya ini kudu nyumput teh, udah disadak tasawuf. Padahal justru rusaknya umat karena gara-gara lepas dari tasawuf. Ya, pemikiran saya dari dulu pun begini. Ditopang dengan multaqo sufi alami. Kemarin saya ulang-ulang yang gini-gini. Sebab saya salah seorang pembina asosiasi sufi internasional.
mungkin lah kita buka kartu setik. Bagaimana Syekh Rajab dari Damaskus menyampaikan permasalahan kemanusiaan dunia, kenapa perang terus menerus jadi kieu, gara-gara kita meremehkan tasawuf. Irak hancur, dibulat-bulit ka mana Jordan ge ngomong nu puguh mah Islam dage kitu geus. Beralasan kemana-mana, pabulat pabelit, beletak beletuk soal nuklir, soal minyak, soal segala rupa. Nu puguh mah Islam eleh. Kunaon Islam eleh? Sabab teu ditulungan ku Allah. Kenapa tidak ditolong Allah? Banget napi kasebeleun Allah. Gak pantas Saddam Hussein harus digantung. Tapi kunaon atuh make tepi ka eleh. Dihantam, dibom segala rupa. Lamun bomna dipurageun jadi danas mah. Lamun peluru jadi boronong atuh. Allah. Lamun di Irak loba keneh wali mah. Ngabring panser. Meriam cukup. Bismillah. Let jadi cai. Nah, hese nanti baheula lagi dari Islam kitu. Tidak ada yang bisa itu selain tasawuf. Jadi tasawuf bukan pendapat. Tasawuf itu bukan pendapat, pemikiran. Pelajaran pengantar di perguruan tinggi. Bukan, nih. Sekarang sudah dibentuk robitohnya ini. Tasawuf akan bangkit secara dunia. Maaf, beribu maaf. Saya di antara reng-rengan. Supi dunia cerita nama lah. Udah kumaha tuh ngomong teh. Kita mah barakakak barokokok mah tatawaduan yang mengesan lah. Tegenah nempatkan diri jadi syekh, jadi saya nggak mau gitu. Tapi nyatanya selalu dalam pertemuan internasional kuda jajan gitu. Syekh Habib Lutfi bin Yahya bin Hud pasti kalau ada apa-apa saya nggak bisa hadir, jangan jajan aja. Mohon maaf. Jadi ngaji hikam ya, ini pergerakan Pak. Ini pergerakan sufi dunia dalam rangka mengembalikan lagi kekuatan Islam. Bukan terorisme itu mah emosi, kelompok emosi karena reheul ngomong teu diterima wae dalil teu pati timu, kalangit teu bisa, geus beletak-beletuk gitulah. Ya, dianggapna kitu, hukumna kitu jadina. Kalau kelompok-kelompok keras menjelek-jelekan Amerika, Barat. Laisal birru an tuwallu wujuhakum qiblal masyriq wal maghrib. Tong barat wae da timur ge teu ceureuh. Nah, Rusia mana gitu? Pan Rusia teh timur. Barat liberalis tapi beragama. Masih kena daekeun kikituan. Main bola. Menang kikituan. Komunisme Tuhanan. Ini hanya satu titik dari miliaran titik wawasan sufi. Bumi sebesar gini hanya satu titik dari miliaran titik wawasan sufi. Namun aya orang tasawuf wawasan anak masih kena sadesaeun, sakacamatanan, sakabupatenan. Sebut saja bahan baku olahan. Ya. Itu ya gara-gara nu ngaraji tasawuf teh nyarempot gitu. Malah ngaisorir diri. Nyumput gitu, tiluan opatan titah saha gitu, titah saha
ud'u ila sabili, bawa umat ke jalan Allah. Urusan jelema lolobana cara berpikirna adalah korban politik. Sebut saja itu pasien yang harus diperbaiki. Begitu Pak. Ya, berpikirnya gitu. Ya, saya bersyukur Pak Bupati berwawasan karena memang beliau punya dasar tasawuf, Tidak akan santun mengembangkan Islam di dunia tanpa tasawuf. Sementara kelompok keras memusuhi Amerika, seorang sufi berdakwah di dalam Amerika. Sehisam seluas apa zawiyahnya, pesantren tasawufnya sedikit, cuma 125 hektar. Dengekeun ngomong tasawuf teh kudu di pakampungan. Profesor yang datang ke sini yang 10, pertanyaannya, bagaimana Pak Kiai bisa mengembangkan tasawuf di perkotaan? Sebab biasanya selalu kampungan tasawuf. Saya disebut orang yang diberi kemampuan menularkan tasawuf ke birokrasi, ke TNI, Polri. Sekali talqin di Mabes TNI 600 perwira. Saya genah di TNI asal jenderalna unggek kabeh kana. Nih. Jenderal Joko Santoso. Di senior beliau, para jenderal-jenderal ADAU, AL. Udah cek-cekan. Tong merungkut. Ngomongkeun tasawuf teh tong merungkut. Akhlak tasawuf teh akhlak. Quran. Jadi kalau bicara tasawuf adalah Quran gitu. Yang NU, yang Muhammadiyah, yang Persisdar, Profesor Dr. Ahmad Tafsir itu pengurus Muhammadiyah Pusat, wakil talqin Suryalaya. Pengurus Muhammadiyah Pusat. Karena tasawuf mereka kunut rek teu kunut sang bodoh. Na teu kunut ge aya madhabna. Hanafi. Persis tong dimusuhi, Persis naon Persis dimusuhin. Kembali pada Quran dan Sunnah. Gali Quran dan Sunnah, tegakkan semangat jihad. Mentak di mana-mana fastabiqul khairat. Saya diakui di kelompok Persis, kecuali Persis sekte. Ada Persis sekte. Ada orang jadi anggota Persis boga otak nyieun hukum ku sorangan untuk pakai majelis fatwa. Itu Persis sekte. NU sekte juga ada. Banerana NU tapi otakna otak manehna. NU belak-bak yang disebutna. Enggak apa-apa, saya rois ya Pak. Enggak menyinggung siapapun. Saya berwenang. Ketika disebut NU keong ku saya mah. Ngeuyeum we wah kemajuan. Ayo he nu dipikiran teh kumaha udud kumaha daang, maudud kumaha daang. Ruang reung lain otak digabungkeun untuk membuka pemikiran. Naon ya bawaun ka imah. Bar janji dibawa nu ditelak-telak bakakak. Mau bisa ngeloken teh. Marhaban, kuduna bar janji kontak kolbu ka Rasulullah. Datangkan ruh Rasulullah yang hadir sinari semua. Robah berakhlak baik. Kadinya berjanji teh. Dia orang marhaban ya nur kemana bakakak dikna ya was. Awas nobis teu ke bawah. Selalu arahnya karena jurusan nyatu. Di mana maju jelema. Kos nanya budak cacingan teu bisa init. Mama. Nyablok ngeuleuh gay. Lain batur lain kitu teh. Saha? Teu aing saya mah teu nyebut di dinya henteu. An di dinya we ngaku. Da kudu tobat jelema mah. Tobat teh lina astagfirullahaladzim. Bari teu paham. Apa kesalahan saya? Perbaiki. Apa kesalahan saya? Manuver. Tobat itu gitu.
tobat strategi Pak, mentak yuhibut tawabin, orang tobat dicintai Allah. Tobat sabul hadim. Oh perbaikan, mau dicintai Allah, mau sama tukang nipu cek Allah. Heureuy sama heureuy basa-basi cek Allah. Kan ada keur ngaji makan bae. Cenah ya jangan ngomong nanti. Nah kudu kumaha ngomong atuh. Para wargi sadayana. Sebenarnya kok si Olga lin nanti bebencongan gitu nih tak penting punya ulama kudu nurut kalau gitu patut terpadu min ma'anil anjumin nadiyah salafiyatun ngaji cing jago Quran hadis tauhid fikih tasawuf nahwu syarab mani bayan bade makulat wa isikok manatul mantek aji ganjangan 5 tahun beres tah ilmu sakitu mah. Saya dulu 6 tahun di pesantren teu apal wazan pihil-pihil acan. Satu saat kalau aku diparengkeun jadi kiai aku akan rubah paradigmanya, kan rubah kurikulumnya. Santri anak lain agul 2 bulan beres wazan pihil. Sapoe sawajan pihil ngan 30 sabulaneun. Monya sapoe nalar sawajan pihil ku belet-belet teuing ngamanfaatkeun waktu. 2 jam tamat kudunya. Ya kulo saya bareto saminggu katalar. Urang mengulur waktu kumaha carana santri ngarah lila di urang. Karena boga cocokan. Diheureuikeun santri teh. Hati-hati saya berwenang mengoreksi ulama. Alpiah diperal-peral ngaji kasada 40 poe beres sampai 25 bet. Ti mah harek kajaman manfaatkan waktu. Panti mah kajaman teh di pondok kajaman itu 10 menit lebang mah kalau Muhammad menang sabaraha bet. Ieu mah hayo digupe 16 tahun alpiah. Alasan itu ini ada wali murid bodoh tipu deui. Itu lobating penipuan. Mimbar tabligh jadi penipuan, mimbar khutbah jadi penipuan, pendidikan jadi penipuan, naon jadi penipuan. Wah, macam-macam silih poyok. Ya, toh, ku anak geus dipangnyieunkeun rumusna, sadunyaeun lain cek jajan, cek Doktor Kiai Haji Hasyim Muzadi, Ketua PBNU 2 periode ya. Periode sehingga diangkat menjadi ketua agama sedunia, alumni Gontor tapi salap. Oh cara model jelema ieu tipu-tipu Hasyim Muzadi tah Gontor tapi salap lain agul kanyahna wing mun naon pasti nelepon. Mun saya nge-SMS ke beliau, Mbah Yai mohon izin saya mau nelpon. Dia duluan yang nelpon saya. Kring, ada apa Pak Yai? Sebab dia tahu yang tidak bisa tertandingi itu orang tasawuf. Ketika roadshow di Sukabumi, silaturahmi NU di Sukabumi dianggap terbaik Jawa Barat, bahkan terbaik nasional. Beliau menyampaikan komentar sumir, komentar yang tidak terlalu jelas. Kata beliau, kalau saya melihat roadshow hari ini di Sukabumi, saya ingat kaisar yang mengumpulkan para pelukis. Kaisar Cina mengumpulkan para pelukis dari satu negara dan seluruh jajahannya hanya 10 orang yang bisa masuk pada babak final. Yang 9 melukis di atas papan kanvas. Ini waktu pelaksanaan. Pak Bupati itu kan Pak Bupati orang TNU Kang. Karena partai jeung PKS tenang kan baik. Ulah pedah orang NU nanya PKS lain NU. Nah cukup purak berpikir. Kendaraan yang ada untuk naik beliau itu waktu itu. Sebab kuno saja tadi disediakan lahan. Saya orang yang diajak bicara.
wali kota Golkar tuh pakai baju NU udah kuana di bajuan kabeh pakai ji mangaj non hesen ketua DPRD pode itu kebagian baju tadi sisi letik si eta awakna nu anak goblok mau nyamanin aku kudu bebegit gue enggak ye cinta kana mana mata make rek mah we ketua Jawa Barat Wahidi di DPR RI sekarang Tasim Musadi tenang tong tata si Boro Kokok tak si Jejen ketua panitiana sejarah Pak sampai hari ini jadi legenda belum pernah tertandingi gitu Kang aing make naon teh kamari teh make naon teh pakoh geuning aing sok ulang jentul maneh-maneh naon teh PM marana PM lain polisi militer pikun muda muda-muda sudah pikun jangan pikun muda kajeng antong gitu ngomong teh eta ka dieu teh hayang ulin hayang maju kudu dek digojlok ku anak saya pelatih Pak saya seorang pelatih trainer internasional dia rada buka kartu kemana supaya eces paingan pemikiran aja wani saya mengelawan arus dunia innalillah sabaratus tahun modar hayo sadunya jawal si Jejet innalillah way out berebet perguruan tinggi gagarok ke jurik siapa cinta nipu mahasiswa ya wong ngalah duit nu pukum mahasiswa datang ke desa bengong geus beres di wisuda nu olok naon hayo nyaho senal kunaon olok senal ngurilingan kemana-mana neangan gawe mamawa apa lain bisa ngawujudkeun gawe kaluaran pesantren naon olok senal dewe wae neangan masyarakat bager sugane nu beunghar mulung minanto ngarah ngeunah udud jeung nyatu dewe wae